Baik, terima kasih. Baik, di sini sudah hadir di tengah-tengah kita. Tentu, kalau kita melihat sejarah, Pondok Pesantren Nurul Islam Prengkoning sudah berdiri kurang lebih sejak 2004. Sampai sekarang sudah belasan tahun, sampai sekarang 20 tahun, kurang lebih 20 tahun. Dan sudah kita saksikan berbagai perjalanannya. Contohnya panggung seperti yang kita lihat sekarang. Dulu, Nurul Islam Prengkoning itu panggungnya menggunakan kayu dan atapnya menggunakan jerami. Itu dulu. Tapi pada kesempatan malam kali ini, Pondok Pesantren Nurul Islam Prengkoning sudah bisa menghadirkan panggung yang sedemikian wow ini. Tentunya itu semua butuh perjuangan dan butuh pengorbanan. Untuk lebih lanjutnya, di sini ada, saya akan bertanya terhadap pemateri kita yang pertama terlebih dahulu, Bapak Ali Maskur, selaku beliau juga selaku pendiri Lembaga Pendidikan Nurul Islam Prengkoning ini. Tentu untuk mendirikan sebuah lembaga, untuk mendirikan sebuah pondok pesantren itu sangat sulit, tidak mudah membalikkan tangan. Kata rèng lambâ', "Ta' ghâmpang padâna bân abâlik tangan." Ta' mungkin abâlik pas langsung bâdâ lembaga, tidak. Tentunya ada sejarah di balik itu. Mungkin Bapak bisa menceritakan sejarah tentang berdirinya lembaga tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang kami hormati semua keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Nurul Islam Prengkoning. Yang kami hormati para tokoh masyarakat, para asatid, para pengelola lembaga ini. Semoga Lembaga Pendidikan Islam Nurul Islam Prengkoning ini mampu berkembang di tengah tantangan zaman yang semakin modern dan krisis akhlak, kalau kembali kepada tema. Saya harus bertanya dulu kepada moderator, apakah saya harus menyampaikan dalam bentuk bahasa Madura atau bahasa Indonesia atau bahasa Inggris atau bahasa Arab? Mungkin kesepakatan audien mau bahasa apa? Bahasa Inggris, Arab, Indonesia, apa Madura? Bahasa apa? Bahasa Arab, ada yang minta bahasa Arab ini, Pak. Mungkin bahasa Madura ya, bahasa Madura. Kita orang Madura, kita banggakan bahasa kita. Bahasa Madura. Karena saya yakin kalau di sini gak ada orang Papua. Pasti orang Madura semua. Oh ya, bisa dicampur juga. Bisa. Takutnya ada yang di live streaming mau lihat juga. Baik. Kalau saya berbicara Prengkoning ya, sebelumnya yang ditokohkan oleh para masyarakat di sini ini adalah almarhum Allahummaghfirlah Kiai Mohed, abah beliau Lora Al-Hamid, Lora Al-Humaidi. Sebelum beliau almarhum Kiai Nurullah, Kiai Nurullah ini, Kiai Nurullah ka'dinto hijrah ka ka'dinto. Dhâddhi dhimèn Kiai Mohed yang terkenal dan memimpin doa-doa khataman dan yasinan di Kampung Jungutan, Tengkina, dan sekitarnya. Namun sebelumnya, cerita ini ditarik di era tahun 1970, 75, bahwa Prengkoning ini ditanam oleh almarhum Allahummaghfirlah Kiai Haji Muhammad Sodik Osman Salase. Kenapa saya tahu? Karena ayah saya bercerita, karena teman beliau, mulai dari beliau mondhuk di Belit Lao' sampai mondhuk ka Bedhet, ditemani oleh ayah saya, almarhum Allahummaghfirlah Kiai Muhammad Sodik Osman Salase. Sehingga di sini mungkin sebelumnya tadâ' romana orèng di sepanjang jalan ini, dari ke bârâ' ke tèmor sampai ke bhândhâr ini, cuman oleh almarhum ini didirikan satu toko, toko kelontong. Mon can rèng mangkèn meracang. Bâdâ bherrâs, bâdâ ghulâ, bâdâ jhâjhân. Akhirnya beliau almarhum selain namen perrèng konèng, jhughân namen jeruk. Jeruknya dibabat karena dibangun Sekolah Dasar Negeri 2, SDN Bujur Tengah 2. Jadi dibabat oleh pemerintah saat itu sekitar tahun 1978, tahun 1978, 79 katanya SD ada di sini, ada sekolahan SD. Jadi tahun 1970 sampai 75 itu, kalau orang dulu viralnya manggil Lora Muhammad. Selesai mendirikan pondhuk dan toko di Perrèng Konèng dan namen juga, sehingga sekarang menjadi simbol pesantren ini Perrèng Konèng. Jadi ini azimat dari beliau almarhum Allahummaghfirlah Kiai Haji Muhammad Sodik Osman Selesai. Seiring dengan berjalannya waktu, setelah di sini didirikan Sekolah Dasar Islam, Sekolah Dasar Negeri 2 Bujur Tengah, SDN Bujur Tengah 2, ayah saya itu berkeluarga dan Lora Muhammad ini tetap kembali ke Selesai. Tidak ada rencana, mungkin tidak ada gambaran juga di sini akan berdiri lembaga pendidikan, pondok pesantren, dan ada dhâlem juga, terutama karena almarhum pendiri pondok di sini ini sudah mendirikan satu lembaga di daerah Bujur Tengah, Bujur Barat, namanya Penegaren, di Penegaren. Dan lumayan juga karena saya dengan Pak Hasib, dengan Ustadz Hasibuddin ini waktu di Beledaja pernah diperbantukan untuk mengajar di sana awal-awal sebelum beliau belum ada ancang-ancang hijrah ke sini dari Penegaren. Setelah beberapa kali saya sowan, almarhum ini, almarhum Kiai Nurullah ini sering sakit-sakitan. Maka ada beberapa istikharah untuk pindah dhâlem. Dan pindah dhâlem hijrah ke tanah di sini. Kebetulan tanah ini adalah milik mertua beliau, kalau tidak keliru, almarhum Allahummaghfirlah Kiai Haji Osman Selesai. Sehingga beliau pindah ke sini sekitar tahun 2004. Itu, jadi tahun 2004, hijrah ke sini dan beliau agak lumayan sehat. Dan masyarakat juga merespon dengan baik, meminta bagaimana tidak hanya berdiri surau atau langgar kecil, tapi juga ada satu wadah namanya pendidikan Islam. Itu yang saya tahu. Dan saya yang, apa, yang meminta konsultasi ke saya adalah almarhum Allahummaghfirlah Lora Zainal Abidin Nurullah. Beliau sering konsultasi. Kenapa? Karena beliau itu SMA-nya, MA-nya kakak kelas saya di Madrasah Darul Ulum 2 Bujur Tengah. Beliau mondok di Mambaul Ulum Bata-Bata, cuman lembaga formalnya beliau ngambil di Darul Ulum 2 Salasa'an. Kakak kelasnya Pak Hasib, satu kelas dengan Pak Lamin kalau nggak keliru, kepala sekolah MA Darul Ulum 2 sekarang. Satu kelas beliau almarhum Lora Sai itu. Jadi, itu sejarah singkat dari saya yang saya tahu. Dan harapan saya ke depan ini, agar lembaga ini tidak terlunta-lunta dalam manajemen pendidikannya, maka satu, Surat izin lembaga ini harus sudah terakreditasi oleh, apa, lembaga-lembaga yang terkait. Misalkan kalau di sini Depag, ya harus didaftarkan ke Depag. Misalkan di sini di bawah naungan Dinas Pendidikan, ya harus didaftarkan ke Dinas Pendidikan. Kenapa? Karena syarat mutlak dibantu tidaknya oleh pemerintah, baik itu operasional, baik itu yang lain-lain, itu biasanya dilihat dari lembaga ini terdaftar atau tidak. Begitu. Sehingga masyarakat sekitar di sini, masyarakat sekitar ka'dinto andi' kewajiban nyiapaghi morèd bân pengelola andi' kewajiban morok ngajhâri akhlak, ngajhâri fikih, ngajhâri ilmu pengetahuan selain, sehingga ponapa antara masyarakat sareng lembaga pendidikan, antara masyarakat sareng pengasuh, kodhu kompak. Jhâ' sampè' bâdâ carèta lastarèna imtihanan, lastarèna panggung Dirasah 1, pengasuh ka'dinto kabur ke Malaysia. Nèka kènè' sèrè. Apa-napa? Karena bânnya' wali morèdda ta' kompak. Mon soro sombhângan bâdâ acara nèka ghi' adebat. Nèka ghulâ ta' cacakan jâ la, acaca neng sekola'na ana' ghulâ. Ghi' mon kebetulan dâ-padâ bân ka'anjâ jhâ' tersinggung. Neng sekola'na ana' ghulâ, ghulâ carèta, TK, ghulâ carèta. Nyamana sekola'na School Excellencia, SAE. Singkat SAE, kepanjanganna School Excellencia. Nèka sabulân 500.000. Sabulân 500.000. Ghâjina ghuruna 1,5 juta. Ghulâ ngutip dâri dhâbuna almarhum Lora Thohir, Allahummaghfir lahu, "Mon ustadda lapar, èlmona ta' manfaat." Bhender napa enten? Mon ustadda mèskèn, èlmona ta' kèra manfaat. Anapa? Karna ustad ngajhâr kassa ta' hoso', ten, mèkkèr, "Tang binè dhâggi' bân tang ana' ngakan apa, yâ?" Pastè sanèka. Makana pakompak, è ka'anjâ SPP-na sanapa, Bu? Bu, Ibu, ghulâ tanya, SPP-na sataon è ka'anjâ sanapa? Saponapa? 200. 200 èbâgi 366 arè sataon, ta' dâpa' 1.000 rupiah saarè, Bu. Èngghi, dhâddhi mon 1.000 rupiah ghi, 1.000 rupiah èkalè sataon, katemmo angka 360.000. Nèka ghuruna èbâjâr 500 rupiah per arè, karna saparona èbâgi ka sekola'an. Mon ghân 1.000 saarè. Mon 200 nèka ghi ra-kèra ghân 600 rupiah per arè. Padahal èlmo nèka larang. Èlmo nèka ta' gratisan. Biyasana mon serrèng mondhuk neng è tempat sè gratisan, biyasana bâk mellèr ana'na biyasana. Makana dâ' budi pangasuh nèka kodhu kompak sareng ponapa wali morid. Wali morid terutama kodhu ngompakè ponapa sè dhâddhi hajhâddhâ pangasuh lembaga pondok, lembaga pendidikan Nurul Islam Rengkoning. Dhâddhi jhâ' sampè' bâdâ nolak karna SPP larang ghâllu. Jhâ' sampè', karna sahadat, ajhâr sahadat, ajhâr bismillah, ajhâr alhamdulillah nèka luar biasa larang. Tapè mon urusan karnaval, urusan 17 Agustus, urusan nompa' jhârân, urusan rekreasi, panjhennengngan ta' ken-rèkennan. Urusan nyarè èlmo, ken-rèkennan, kan sanèka ghi? Nèka ghulâ wakilè pangasuh tèngghâl, mon dhugâ dhâggi' malè dhugâ ka ghulâ, ta' dhugâ ka pangasuh, kan sanèka. Dhâddhi anyo'ona dâ' ka para bapa', para ibu, ponapa, wali morèd, wali santrè, karna nèka sè kodhu èsampayaghi dân ghulâ antara sejarah dan harapan masa depan lembaga nèka. Masa depan lembaga nèka bânnè ghun bâdâ neng pangasuh sareng pangelola, sareng manajemen, sareng para asatid. Tapè bâdâ neng santrè sareng wali santrè, bâdâ neng morèd sareng wali morèd. Kodhu kompak. Jhâ' sampè' bâdâ bhâsa sakejjhâ' sombhângan, sakejjhâ' sombhângan. Karna panjhennengngan ketika mellè MS Glow, ketika mellè beddhâ', ta' pernah, ponapa nyamana? Ta' pernah ango'-ngo'an ketika ènto. Senneng ghi? Dhâddhi, ghulâ ngarepa ke depan, karna Pak Hasibuddin nèka jhâ' tersinggung, Pak Tad Hasib. Nèka wali morèd kèya polana. Wali morèd. Aman, aman. Ta' kèra tersinggung, insyaallah. Èngghi. Dhâddhi, ke depan kodhu kompak, kodhu dampingi, jhâ' sampè' anyo'ona dhân ghulâ, jhâ' sampè' lastarèna acara-acara besar nèka kodhu bâdâ syiar bahwa pottrana panjhennengngan ajhâr è Selasaan, ajhâr è Banyuanyar, ajhâr è Tabata, insyaallah dhâ-padhâ bân ajhâr è ka'dinto. Coman manabi ghi' nè'-kènè' akadhi sè bâdâ è adâ'na dhân ghulâ, èsabâ' è Banyuanyar, èsabâ' è Tabata, mon ta' noro' program khusus nèka biyasana terbengkalai. Makana sabâ' ka'dinto dhimèn, panyarè barokah neng è di'-seddi'na compo'en. Mungkin ka'dinto sè bisa dhân ghulâ sampayaghi, karna nè' sakonè' èbâng, dhâggi' bisa nambâi sè korang, bisa ponapa ngoreksi ponapa-ponapa sè ampon èsampayaghi dhân ghulâ manabi bâdâ sè kalèro. Korang lebbina nyo'on sapora. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Ada beberapa catatan bahwasannya berdirinya Nurul Islam Prengkoning ini bukan suatu hal yang mudah. Tentu, sebelum berdirinya Nurul Islam Prengkoning ini ada satu, apa, kejadian, yaitu songkan. Kiai songkan, ya, dhâbuna Pak Ali, Kiai songkan, ternyata dari hikmah itu, berawal dari sakit itu, kemudian berdiri sebuah lembaga di Nurul Islam Prengkoning ini. Tentunya berdirinya lembaga ini tidak semudah itu. Ketika berdiri, lembaga tidak hanya berjalan sendirian. Tentunya ada murid, ada guru, dan juga ada wali murid yang mensupport berjalannya lembaga ini. Selanjutnya, saya beralih ke pemateri kedua, Ustadz Ahmad Hasibuddin. Beliau selaku wali murid juga, beliau selaku humas juga. Di sini beliau juga selaku tenaga pengajar. Tentunya kalau jhâ' mola na'-kana', mon na'-kana' rembi' ta' mungkin langsung berkah. Pagghun sulit kaadâ', labu kaadâ'. Maka berdirinya Lembaga Pendidikan Islam Nurul Islam Prengkoning pastè bâdâ labuna. Maka ènto Ustadz Hasibuddin, mungkin berdirinya lembaga ini ponapa kesulitanna sè ka'dinto? Ponapa kesulitanna untuk mendirikan lembaga ka'dinto? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bil ikhtisar, kas-rèngkes, karna ka'dinto ghi' bâdâ dua ghuru, yakni Lora Al-Humaidi sareng Lora Misbah sè bhâdhi pa'-madâpa'a jhughân tentang Lembaga Nurul Islam Prengkoning. Sakonè' bhâdhân kaulâ mau menceritakan jerih payah berdirinya pendidikan Nurul Islam Prengkoning ka'dinto. Dhimèn pertama lulusan SD Prengkoning ka'dinto, angkatan pertamana bhâdhân kaulâ. Di antara bhâdhân kaulâ èngghi Suja'i, Hidi Yasin, jhughân Pa' Munaji nèka. Pertama lulusan SDN 2 Bujur Tengah Prengkoning. Sabellunna dhân kaulâ ka'dinto lulus di SD ka'dinto, lembaga ka'dinto ghi' sobung. Ghi' sobung. Awalnya SD nèka bâdâ neng ka'dinto Malang bârâ' tèmor. Sampè' èyènepen èngghi, di tèmorra nèka bâdâ polè. Èngghi. Dhân kaulâ lulus 96. 96 lulus SD, 96, 97, 98, 99, insyaallah Kiai Nurullah ka'dinto dâri Panegghârân adhuko dâ' ka tempat ka'dinto. Adhuko dâlemma bâk ngadâjâ dâri ponapa èngghi dâri kaju. Mosollana di dâjâ'na SD. Sakola'an SD nèka ghi' ta' apinda. Terros, dhân kaulâ alanjuttaghi pendidikan dâ' ka Darul Ulum 2, Selasaan maso' MTs, lanjut sampè' maso' MA. Kalowaran 2002. 2002 dân kaulâ lulus dâri MA, saamponna lulus dân kaulâ palèman dâ' tempat ka'dinto, termasuk Pak Munaji jhughân. Pas abu'-rembu', abhâk-rembhâk, mayu dâ' remma na'-kana' dinna' rèpèkkèrraghi, tatangghâ dinna' rèpèkkèrraghi, tadâ' sè bisa'a sakola. Karna ghi' bâkto ghânèka sakola'an ghi' jhâu. È Montoka ghi' sobung, è Bujur Tèmor ghi' sobung, nabi harus ka Selasaan. La dhing sè nè'-kènè' nèka ta' mungkin asakola ka Selasaan, karna ta' padâ bân jhâman samangkèn, artèna sepèda, mobil nèka ghi' jhârâng sè andi'â. Dhâddhi, termasuk Pak Munaji kaulâ, Pak Hidi bân sakanca'an Pak Ali Maskur nèka abhâk-rembhâk mayu entar ka Parengkonèng. È bâkto ghânèka ghi' bâdâ rahaè Kèyaè Hairuddin sè teppa'an bâdâ è Bujur Bârâ', abhâk-rembhâk jhâ' mabâdâ'â sakola'an PAUD ghânèka. Mon lambâ' dhika bânnè PAUD, jhâ' mabâdâ'â sakola'an dhika. Tapè bâktona lem-malem. Karna ponapa? Karna è bâkto ghânèka dân kaulâ lakè' ghi' atobhânto ka Selasaan pagina. Dhâddhi makè dhika èsabâ' lem-malem. Saamponna sapakat mabâdâ sakola'an mator dâ' ka rahaè disapakati, ka'dinto ampon sossa. Sossa napa-napa? Sossa sè nyarè morèd sè èpamaso' dâ' ka'dinto. È saarè kabbhi ka tatangghâ. Ghi' tenaga pangajhârrâ kabânnya'an dâri bârâ', ghi' sobung dâri tèmor, dâri dâjâ ghi' sobung. È saarè kabbhi ana'na ka tatangghâ, torè pasakola ka Parengkonèng, è Parengkonèng mangkèn mabâdâ sakola'an. È saarè kabbhi. La dhing la nemmo morèd, lèma', aobâ arèng, aobâ arèng, sampè' ka 10, sampè' ka 15, ka'dinto sossa sè nyarè ghuru. Karè ghuruna pon. Sè nyarè ghuruna. È bâkto ghânèka ghi' kasulitan. Sadhâjâna ka'dinto ngambil dâri ghuru lulusan Bâlâdhâjâ. Bâkto ka'dinto ghi' bâdâ Ustad Sidik, mangkèn bâdâ è Malaysia, dhimèn. Ghi' Ustad Hasib nèka sè cekka' terros ka mangkèn, Ustad Robiki, Ustadz Hosa, Ustadz Koyimah, nèka sè nakona dhimèn. Sè ngajhâr ka'dinto. Dhâddhi sossa kaangghuy mabâdâ lembaga sè pas rajâ'â kadhi mangkèn nèka, èngghi kadhi ghânèka parjuwanganna sebelumnya. Dhâddhi kasusahan jerih paya ka'dinto sakabbhina ampon bâdâ. Tapè lambat laun, lambat laun, terros èajhâri kènè' sakonè', èajhâri walaupun tadâ' sakola'an akadhi ka'dinto, èsabâ' è mosolla, èsabâ' è adâ'na dâlem, èsabâ' è mosolla kènè', apo'-kalompo'. Bâdâ sè kalèma', bâdâ sè kaennem, bâdâ sè kaduwâ', èajhâri. Ghi' sobung imtihanan, jhâ' tadâ' sakola'anna bân tadâ' biayana. Tapè akhirnya, alhamdulillah, orèng seppona morèd ka'dinto andi' kasadaran, andi' ponapa, keinginan, ana'na terro berpendidikan, terro andi' èlmo, sajân èdukung, sajân èdukung, akhirnya terbentuklah sebuah pendidikan yang megah seperti sekarang ini. Alhamdulillah, tepuk tangan. Mudah-mudahan guru-guru sè samangkèn ka'dinto sè nerrossaghi dâri guru-guru sabellunna sè ajuwang sampè' mangkèn, samoghâ istiqomah sadhâjâ. Insyaallah èlmona morèd sè samangkèn ka'dinto asambhung, karna guruna ka'dinto dâri Bâlâdhâjâ, kemudian sè ngajhâr dâri Bâlâdhâjâ ka'dinto dâri Banyuanyar, dâri Tabata, Tabata aghuru dâ' ka Mekka, dâri Mekka nèka sampè' asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi mandhâr barokah èlmona kabbhi. Dhâbuna Pa' Ali Maskur sè ghellâ', jhâ' kobâtèr. Èlmo sè èsèlènaghi dâ' ka pottrana panjhennengngan ka'dinto padâ asombher dâri Tabata sareng Banyuanyar. Tugasanna ka'dinto dâri Bâlâdhâjâ, ghuruna dâri Tabata sareng dâri Banyuanyar. Samoghâ'â barokana para ghuru, para wali, para wali sè bâdâ è Tabata Banyuanyar mangalira dâ' ka potra-potrèna panjhennengngan sè teppa'an nyarè èlmo è tempat ka'dinto. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Sè ka'dinto mungkin panyampaian dâri kaulâ, moderator, susah payah mulai dâri awal ka'dinto. Harapan terakhir, harapan lè'-alè' torè pakenceng asakola è tempat ka'dinto, terutama para asatid wal asatidzah, ngèrèng perjuangan nèka jangan sampai berhenti, ngèrèng lanjutaghi, kembangaghi, pasampè' pasamporna, kalau parlu pasampè' ila yaumil akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Ada beberapa catatan bahwasannya Lembaga Pendidikan Nurul Islam Pereng Koneng ta' langsung bânnya' kadhâ' mangkèn kadhâ' nèka. Morèdda ta' bânnya'. Masih sala sakonè' ghi' ollèna nyarè. Sala sakonè' ghi' ollèna nyarè. Ketika bâdâ, posang guru. Tapi untuk sekarang, alhamdulillah, gurunya sudah lumayan banyak dan insya Allah semakin bertambah. Dan alhamdulillah, morèdda mangkèn ta' osa asarè pon. Dâteng dhibi' mangkèn. Alhamdulillahnya itu. Masih kasokan mèrengngaghi, ghi? Masih kasokan? Terro mèrengngaghi ghulâ sapa kalabân shalawat ghulâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Buh, ma' lemmes. Ulang polè, Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Masih ada dua yang ingin menyampaikan. Di sini, pemateri kita yang ketiga, yaitu ada Kiai Al-Humaidi. Beliau alumni guru di sini. Alumni guru. Saya ada mondok ke sini kurang lebih 2009, menetap di sini, beliau sudah ada di sini. Dan sama beliau banyak kenangan. Banyak kenangan saya dengan beliau, mulai dari mecè' aèng dan lain sebagainya. Mungkin beliau bisa menjelaskan atau menceritakan bagaimana, apa ya, enaknya dan bagaimana menyengsaranya ada di sini. Mungkin bisa diceritakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sabellunna dhân kaulâ nyo'ona sapora, ghi. Royong jhâng lom-koloman nèka, anjay, Bu. Alè' kèbât nèka ka compo'. Ka' nyatorna ka Pereng Koneng, Ka', napa, Lè'? Sobung lom-koloman, bi-kobiyan, nè. Kaulâ dâpa' ka tèmorra, Bu, ma' bânnya' dâri lampu, can kaulâ. Ternyata kaulâ ta' onèng jhâ' acara ghânèka kaulâ, saèstona. Jhâ' semeriah nèka. Ta' onèng kaulâ. Dan kaulâ ghun coma sakadhâr aghâdhi panggung biyasa. Alhamdulillah, makkènè luar biasa, Bu. Ta' ghâ' salambâ'. Dan kaulâ taon kaloppaè jhâ' taon sanapa. Sabellunna ngajhâr è ka'anjâ kaulâ nèka, Bu, dhimèn ètugas dâri Banyuanyar dâ' Jember. Jember, Patemon Tanggul, pangasowanna kaulâ nèka sapopo sareng Ra Hosen. Insyaallah sapopo. Èngghi sapopo. Pangasuh. Pèjhighidhina kaulâ. Lastarè dâri Jember langsung sareng kaka', Ka' Zai kèto. Dan kaulâ èso'on dâ' kèyaè. Dhâddhi guru tugas ilegal kaulâ. Ilegal ghellâ' tanpa persyaratan napa, langsung èso'on dâ' kèyaè, alè' kènto èpangajhâr è compo', èngghi bhâkta. Èbhâkta langsung. Dhâddhi tanpa anu, tanpa proses. Èngghi alhamdulillah ngajhâr bâdâ neng Pereng Koneng kèto, Bu. Luar biasa. Di antarana èlmo sè èkaollè dâri bhâdhân kaulâ dhibi', nèka pangalaman odi' bisa èpondhut neng è Pereng Koneng ka'dinto dhân kaulâ, Bu. Sampè' dhân kaulâ ka'dinto atanè ka'anjâ panèka, Bu. "Pa', insyaallah sampèyan onèng sè po-seppo nèka." Atanè bhâko, marè ka'anjâ. Atanè cabbhi, Nèka guru tugas sè lambâ'. Èngghi lakona ghulâ èngghi bilâ èyebbel sakola'an kassa' ka jeddhing. Bânnè ngajhâr. Teppa' ka guru tugas sè ta' ghenna ghulâ nèka. È mantaran manfaatta sè èpadâpa' èngghi. Amin. Sè èpadâpa' ghân ghulâ ta' kaloppaè dhi sampèyan mantaran manfaatta. Dan ghulâ nèka ta' onèng saèstona sè akandhâ, sè acarèta'a. Bâdâ neng parèng konèng ka'dinto luar biasa, Bu. Di antarana èngghi PJKT, ghi' anyama Majhâdhi', almarhum Kè Nurullah ka'dinto. Ka'dinto dan ghulâ bilâ nyabis, Bu, dâ' ka paman Kè Nurullah ka'dinto. Tiap nyabis, tor-matora ka dâlem, ka'dinto paman ka'dinto, Bu, teppa'an maos Qur'an. Tiap nyabis, teppa' maos Qur'an malolo. Oh, berarti Kè Nurullah nèka ahli maos Qur'an. Ternyata dan ghulâ marèksanè, ponapa kaistiqomana Kè Nurullah. Dan ghulâ marèksanè dâ' keluarga ka'dinto. Ternyata, Bu, luar biasa, Bu. Ta' bisa, mon ghulâ dhibi' nèndhâ ta' bisa, Bu. Napa kaistiqomana? Saarè samalem hatam Qur'an. Ka'dinto Kè Nurullah. Kecuali bâdâ tamoy, Bu. Bâdâ tamoy atau bâdâ onjhângan. Mon sobung tamoy, sobung onjhângan, pas saarè samalem mesthè hatam Qur'an. Ka'dinto terakaddhâ Kè Nurul, ta' ngasambu' dan ghulâ, Bu, samangkèn lembaga parèng konèng ka'dinto, akadhi ka'dinto, sukses è dâlem adidik morèd, sukses è dâlem adidik santrè, ta' ngasambu'. Aponapa? Terakaddhâ Kè Nurullah saarè samalem hatam Qur'an. Saè mon nèndhâ'â sampèyan, Bu. Mon ghulâ ta' nèndhâ. Ta' bisa. Terang-terangan saos. Ton ghulâ dhimèn è pondhuk è Jhâbâ. Pernah tes 10 juz, Bu. Qur'an 10 juz, 90 mennit, anèka dhâgghâ ta' tao sè maca'a. Tes 10 juz, 99 mennit dan ghulâ. Kè Nurullah, Bu, saarè samalem istiqomah hatam Qur'an. Dhâddhi ka'dinto di antarana lembaga parèng konèng ka'dinto di antarana terakaddhâ Kè Nurullah. Ghi' ta' ngasambu', Bu. Samè sareng Banyuanyar, Kè Abdul Hamid, Banyuanyar ka'dinto. Atarakat apasa 15 taon. Èngghi ka'dinto, pon. Oladhin sareng poto-potona. Luar biasa. Ghi' dân ghulâ, Bu, sobung polè bâdâ neng parèng konèng kèto cè' saèna, Bu. Pangalaman odi' èkaollè bânnè ghun coma ngajhâr. Ghi' dân ghulâ jhughân ngajhi. Èngghi pangalaman atanè onèng, namen cabbhi onèng. Sampè' dân ghulâ panèka èpakon majhâlân aèng. Nèka sè lako èkaènga'è dhi ghulâ, Bu, ta' loppa. Majhâlân aèng dhi ka'emma kassa, dhi cato. Mon mangkèn kan saè, Bu, nyaman mettè'. Dân ghulâ, Bu, guru tugas sanèka, Bu, ma' onèng. Guru tugassa majhâlân aèng ka cato, kalo sanyona pa'-empa'. Pernah è sèttong bâkto, paman panèka ta' nèng lesso sakonè'. Mondhut aèng jeddhing, ta' nèng bâ-mabâ, kodhu bânnya'. Sèttong bâkto aèng sakonè', Bu. Akhèrra paman Kè Nurullah ka'dinto adhikanè Kè Badrut, "Bâd, aèng pajhâlân." Akhèrra Kè Badrut majhâlân aèng ta' lè maghili, Bu. Dhâ-bâdâna dâteng, alè' kèto dâteng, ta' aghili aèngnga. Pas entar ka onjhângan. Akhèrra paman kalowar, aghili aèngnga. "Bhunten, nè, kodi dân ghulâ." "Dimma Badrut?" "Ka onjhângan." Akhèrra duka, Bu. Kè Nurullah ka'dinto duka. Akhèrra dân ghulâ ngoca', Bu, è atè, "Sèngko' satèya majhâlâna aèng mon ta' la-ghâlâ dâpa' ka rèng konèng, engko' ta' molè dâri Catto. Ta' molè ghulâ, Bu. Tèghâ among orèp è rajâ'na, nèka. Èkèrèm dâri Nyi Su'a kassa' ka rajâ. Karè ajhânjhi ghulâ, mon ta' la-ghâlâ aèng dâpa' ka rèng konèng, engko' ta' molè dâri Catto. Ghulâ sè pèkkèr tako' èdukanè polè, Bu. Bânnè kèng dâ' remma tako' èdukanè polè. Èngghi akhèrra èkèrèm ka Catto, alhamdulillah. Aèng nèka aghili, Bu. Aghili, èngghi sampè' possa', akhèrra paman mondhut wudu, pas marèksanè. Lè, dâ' iyâ mon majhâlân aèng, mon ta' la-ghâlâ aghili, jhâ' molè, kodhu. Èpangghi ghulâ, Bu. Jhâ' ta' molè. Èngghi, alhamdulillah, Bu, kalabân barokana lembaga ka'dinto dân ghulâ, kalabân barokana pangasuh, alhamdulillah, bânnya' pangalaman, mèkkèr sè bâdâ neng è dân ghulâ dhibi'. Dhimèn, Bu, sakola'an sobung nèka. Neng langghâr, è pondhuk. Ghânèka langghâr pon pondhuk, ghentèng rang-rang, Bu. Dhâddhi mon ojhân, buru ka paddhu sanèka. Mon angèn dâri bârâ', buru ka bun tèmor sanèka, Bu. Sanèka lambâ', adâ' tabingnga raghi'. Bânnya' sè ghi' jhâpo'. Nèka sè lambâ', alhamdulillah samangkèn, Bu. Ta' kaangènan, ta' katoro', sokkorèn pabânnya' sampèyan, pottrana sampèyan samangkèn nyarè èlmo kalabân saè, kalabân tennang, tèmbhâng sè ghi' dhimèn, Bu. Èngghi sè ghi' dhimèn SPP, SPP sataon majâr sakalèyan, Bu. Nèka nerrossaghina Pa' Dewan ghulâ ghi. Dhimèn ghi' dân ghulâ SPP sataon sakalèyan. Dhâddhi, ghuru tugassa ka sabu sobung. Dhâng-sakadhâng. Saporana biji giti. Èbukka' mangkèn bi' ghulâ. Dhâng-sakadhâng ghulâ èanu, jhâ' SPP sataon sakalèyan lambâ', Bu. Dhu masa' pas sataon sakalèyan. Dhâddhi, arèya abâk-rembâk, ghulâ pon marè dhi kanja. Alè' abâk-rembâk bân dân ghulâ, ghi' SPP pas, ghu èano sabulân sakalèyan. Tako' aghâ' dân ghulâ, Bu. Nèser ghuru tugassa, Bu. Nèka SPP. Dhâddhi sampè' mangkèn, insyaallah SPP pagghun èngghi. Pagghun. Terros akadhi sombhângan, alhamdulillah pagghun. Sè anyo'ona pakompakaghi nèka, pakompakaghi sampèyan kaangghuy napa? Abhânto pendidikan neng ka'anjâ nèka, Bu. Sènga' nyo'on tolong pakompakaghi. Pangasuhna ghi' dhâ-ngodâ kènè' lagghi', Bu. Dhâddhi tolongè nèka nèser. Tako' pas jhân kènè'. Dhâddhi, bhânto, Bu, dhâri segi napa'a bhâi, apa, terutama SPP-na, sombhângan imtihanna, nèka nyo'on tolong pakompakaghi. Karna di antarana tarakat sampèyan nèka, Bu, abiayain pottrana. Nèka termasuk tarakat sampèyan. Pagghun èghântè'èn bi' Allah, Bu. Èghântè'èn. Dhâlèkana sampèyan nèka èpènta'è sombhângan, Bu. Èpènta'è sombhângan SPP, èpènta'è sombhângan imtihan. Sampèyan aberri' kalabân bhunga, aberri' kalabân senneng, malaèkat sè adu'a sampèyan, Bu. Napa du'ana malaèkat? "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, ghântè'èn orèng ka'dinto, ya Allah. Parèngè ghântè sè lebbi bânnya', ya Allah. Itu du'ana malaèkat. Mon sampèyan dhing bâdâ teng pottrana, Bu, "Pa', sombhângan, Pa'." "Bârâmpa?" "300, Pa'." "Sombhângan polè." Empon, Bu. Kènga'è, malaèkat adu'a kèya, Bu. Napa du'ana malaèkat? "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, passerret orèng ka'dinto cerrè', Ghustè. Passerret. Napa malarat? Nèka malaèkat, bânnè ghulâ sè adu'a. Dhâddhi, palambâ' sampèyan, ghi, demi kaangghuy suksessa pottrana, barokana èlmona, usaha sampèyan, Bu. Jhâ' karo saghânèka'an sataon sakalèyan. Mon roko' 15.000 bân arè ta' èrèken tèngghi. Beddhâ' bân arè ta' èrèken-rèken. Èngghi lerres dhâbuna Pa' Dewan nèka. Korang mengkoro 200. Tingken-rèken. Saèstona. Bâng èlmona. Èngghi mungkin lampon kesepakatan, èngghi ngèrèng èyatorè. Èngghi. Oh, sataon 200. Èngghi, èngghi. Èngghi saka'dinto, Bu, mantèran manfaatta ponapa sè dâpa' dhi' dhân ghulâ, èngghi. Èngghi, singkat-singkat. Akhirul, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Mungkin karena ini sudah agak malam, langsung saja ke pemateri kita yang terakhir. Beliau juga setelah Ra Al-Humaidi Kubar dari ka'dinto, kemudian Ra Misbah Said untuk melanjutkan ke Al ka'dinto. Mungkin karena juga beliau lumayan bâk abit deh ka'dinto. Ya, kurang lebih 2 taon ka'dinto ngajhi. Èngghi tantona 2 taon ka'dinto pastè bâdâ carètana. Pastè bâdâ paè'en, èngghi pastè bâdâ manissa. Èngghi mungkin ajunan bisa menjelaskan kadhi ponapa kabâdâ'ânna sakola'an masana ajunan, bân ponapa bhidhâna sareng samangkèn ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalabân singkat, pertanyaan napa nèka? Ponapa, kadhi ponapa kabâdâ'ân è masana sampèyan bâri' ka'dinto? Bân ponapa bhidhâna sè dhimèn bân sè samangkèn? Ka'dinto mau cerita yang lucu atau yang mengenaskan? Pak Moderator. Pola sè loco kadâ', kadâ'. Malè sè korang semangat, semangat kadâ'. Èngghi. Sè loco. Èngghi, sè loco kadâ', kadâ'. Èngghi bâdâ carèta sè loco salama dhân ghulâ bâri' ka'dinto, bân mon èkacarèta, serrèng èkacarèta dâri dhân ghulâ, panèka pagghun orèng sè ngèdingngaghi pagghun aghellâ'. Sapanèka. Ghi kèng ponapa nèka, è bâktona di luar anu, di luar ponapa èngghi, belajar mengajar tempat ka'dinto. Èterrossaghi nèka. Sèttong bâkto èngghi bâdâ napa nèka. Sèttong bâkto dhân ghulâ dâ' onjhângan. Dâ' onjhângan, katepatan bâkto ka'dinto, beliau Raden Husain, Ra Husain bâdâ, èngghi Ka'bad bâdâ, jhughânan para asatid, Ustadz Misnali, Tad Hasib, kor ta' sala ka'dinto bâdâ. La, ka'dinto sareng towan roma, insyaallah sobung sè tersinggung panèka, karena padâ kabbhi, padâ. Sobung sè tersinggung, padâ. Bâkto ka'dinto, beliau Kyai Husain èyatorè maos Fatihah. Sapanèka. Kyai Husain èyatorè maos Fatihah, la èyatorè khususan buku ka'dissa'. Èmaos sareng beliau Ra Husain, molaè dâri bun adâ' ka bun budi. Ding ollè partengnga'an beliau ka'dinto mandhek. La, sanèka. Nyo'on pangapora, Husain. La, mandhek cengngeng kabbhi. Nah, cengngeng kabbhi salangghâr. Akhèrra èterrossaghi sareng Ra Husain, "Wa ila ruhi almarhum Peros," dhâbuna. Akhèrra pas aghellâ' salangghâr kabbhi. Makè bânnè ghun karo salangghâr, towan romana aghellâ' kèya nèka, ta' bu-ambu sakalè. Sanèka. Bâkto ka'dinto ghi' bâdâ almarhum Mu'ari. Almarhum Mu'ari mandhâr tèra kobhurra sadhâjâ. La, akhèrra dâri sakèng abiddhâ sè kasokan, Ra Husain kasokan, Ka'bad kasokan, jhughân salangghâr aghellâ' kabbhi panèka. Towan roma dâteng dâri dâlem, aghellâ' kèya. Dhâddhi padâ kabbhi nèka. Sè towan roma kabbhi sè èonjhâng bân kèyaèna padâ aghellâ' kabbhi panèka. Bâkto ghânèka. Akhèr ambu pon. Ambu aghellâ' pas Allahummaghfir lahu almarhum Mu'ari panèka ta' kowat ngara. Ta' kowat sè nahan ghellâ', sè nahan tabu', pas akhèrra kalowar. Èko, pas ghellâ' polè salangghâr. Akhèr bâdâ 20 mennit nèka acara ta' èmolaè. Anèka lesso kabbhi. Ècèpo' almarhum Peros, almarhum Peros ka'dinto malem mandhâr èparèngè kobhur sareng Allah. Ka'dinto tolèsanna nèka Peros lakar è bukuna. Èngghi, lakar bâdâ è bukuna almarhum Peros nèka. Bânnè kèng maos beliau nèka. Almarhum Peros nèka. Èngghi mandhâr tèra kobhur almarhum Peros. Nah, terros, èngghi pakon singkat èstona. Èngghi salama dhân ghulâ bâdâ è ka'dinto. Salama dhân ghulâ bâdâ è ka'dinto. Ruwet. Terjat barang ngoca' ruwet panèka. Ponapa ma' ruwet? Karena di samping kabâdâ'ân serba minim sadhâjâ, bân lembaga ka'dinto satu-satunya lembaga sè tidak berhubungan dengan pemerintah. Satu-satunya lembaga, insyaallah, sampè' mangkèn ta' ahubungan bân pemerintah. Bukannya yang berhubungan dengan pemerintah keliru, bhunten. Coma èngghi ka'dinto bâdâna ampon. Sampè' samangkèn, alhamdulillah. Akhèrra sarèna ampon saka'dinto, èngghi kaka' bât ka'dinto, walaupun kabâdâ'ân minim, belajar mengajar tempat ta' ampon la ngala' bâdâna. Kadhi ponapa kualitasnya sè santrè, morèd, dhimèn bânnè santrè, morèd ghi' sobung pesantren. Kadhi ponapa morèd sè Al-Qur'anna ka'dinto saamponna diwisuda secara keseluruhan bisa baca semua, sapanèka. Bisa baca semua 30 juz, mulai di Alif Lam Mim sampè' surah An-Nas, ka'dinto sè bisa kabbhi. Lho, ruwet lakar. Sedangkan Ka'bah ka'dinto harus bisa, sanèka. Ketika, lho, nèka kodhu bisa, dâ' remma carana kodhu bisa. Lho, akhèrra semangat kabbhi. Semangat sadhâjâ. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sanajjân kabâdâ'ân èngghi serba sederhana, menghasilkan generasi sè Al-Qur'anna luar biasa. Bahkan jadi contoh dari lembaga-lembaga yang lain. Metode-metodenya lakar mabâdâ dhibi', ka'issa. Mabâdâ dhibi'. Terros ekonomi jhughân sederhana, ekonomi sederhana dhimèn. Dhimèn dhân ghulâ jhâ' rèng status dhân ghulâ bânnè GB, bânnè GT, bânnè guru tugas, GTR, guru tugas rumah, lako molè ka roma. Akhèrra dhân ghulâ todus lako ngènjhâm sepèda ka kaka' panèka, dâ' ka PJGT lako ngènjhâm sepèda, sè lako molèya ka roma. Sakèng ta' tèghâna PJGT panèka ngredit sepèda. PJGT Kè Badut Tamam nèka ngredit sepèda, Vega kor ta' sala. Vega. Akhèrra dâpa' partengnga'an taon, PJGT nèka ta' mampu majâr, èkonè'è. Èkonè'è di dealer. Èkonè'è, diambil paksa, sanèka. Ponapa tojjhuwânna Kè Badul ma' pagghun semangat? Nèser. GTR, guru tugas rumah nèka ma' la bisa molè, ca'èpon. Akhèrra ngredit sepèda. Èngghi jhâ' rèng la kamampuwân èngghi sapanèka. Èngghi konè'è ghânèka. Terros, akhèrra ghulâ andi' kemauan dhibi', ponapa mondhut maqalah, "Man sara 'alad darb wasal." Sapa-sapa orèng sè tettep è jhâlânna, maka èkaollè apa sè ètojjhu. Nah, "Wa mal ladzdzatu illa ba'da ta'ab." Nah, ghânèka bâdâ dhâbu. Akhèrra ghulâ atanè, yang dhâbu Ka'al nèka atanè. Sareng dhimèn bâdâ Samsul, bâdâ Bu Sofi, jhughân tatangghâ-tatangghâ sè laèn nolongè, alandu'aghi. Akhèrra ghulâ atanè cabbhi ka tèmor ka'issa. Èngghi kaongghâ'ân. Alhamdulillah, salastarèna ka'dinto dhân ghulâ kellar mellè sepèda. Ètugas kellar mellè sepèda. Terros, ponapa hubunganna bân santrè, bân morèd? Bâdâ marèn hubunganna. Ponapa hubunganna bân tema krisis, ponapa akhlak di era digital? Bâdâ hubunganna marèn. Dhâddhi, sampèyan lè'-alè' santrè, jhughânan morèd, mon semangat è dâlem ajhâr, Ponapa tettep è dhâlem jhâlânna, ta' go-nègo è dhâlem ajhârrâ, maka ponapa sè sampèyan tojjhu, sè sampèyan niyat nèka bhâkal èkaollè. "Wa mal ladzdzatu illa bit ta'ab." Tidak ada kenyamanan, tidak ada kenikmatan kecuali dengan jerih payah. Dhâddhi sampèyan lè'-alè' santè, mon terro dhâddhiyâ orèng sè molja, kodhu lesso ghâllu. Kodhu lesso ghâllu. È dhukana dimma kèbât, kodhu pasabbhâr. Apa napa? Dhukana ma' kèbât nèka, insyaallah, dhuka ngajhârin, dhuka ngadidik. Sè cè' tobuna è dhukana sareng kèbât, èngghi panèka. Dhimèn nèka bâ'-jhubâ' nèka, celleng bâ'-jhubâ'. Mangkèn ma' cè' ghennengnga. Angghuy beddhâ' napa sampèyan, Tan? Sobung kè ngalamè kan. Tepuk tangan khusus Haryadi. Ka'dinto kabulâ mulai dari taon 90. 2009. 2009. 90 kita lahir, kan. 2009. Saporana. Dhâddhi, mara bermanfaat, ka'dinto bâdâ sè abu-dhâbuwâ Habib katoronan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngèrèng dhân kaulâ sareng para ajunan ngajhi sadhâjâ, niyat ponapa ngambri èlmo dhâri beliau, mara mandhâr dhâggi' èngghâla dhâri tempat ka'dinto ollè èlmo sè manfaat, jhughânan dhusa-dhusana dhân kaulâ sareng para ajunan èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan banyak terima kasih kepada pemateri kita yang telah memaparkan cerita atau sejarah tentang berdirinya Lembaga Pendidikan Nurul Islam tercinta ini sampai sekarang. Can MC ghellâ', Nurul Islam lahir untuk berjuang. Gimana ghellâ'? Nurul Islam dilahirkan untuk berjuang, kemudian lahir untuk diperjuangkan. Kurang lebihnya seperti itu. Mon pangaterrona terro èbukka'a tanya jawab sebenarnya. Saèstona terro èbukka' tanya jawab dan juga mungkin saran dari masyarakat sadhâjâ. Namong karena bâkto ka'dinto ampon bâk malem, bân jhughân muballigh ka'dinto ampon rabu, abâghellâ ampon. Mungkin cokop sampè' ghân ka'dinto èngghi. Èngghi. Bân dâ' ka sadhâjâna pamateri mator sakalangkong, sèbu sakalangkong ka'dinto atas rabuna, bân jhughân atas pamaparanna ka'dinto. Kasih aplaus tangan, tepuk tangan untuk pemateri terlebih dahulu. Baik, terima kasih, dan untuk pemateri kami persilakan meninggalkan panggung kehormatan. Baik, terima kasih. Èso'ona terlebih dahulu untuk sebelum muballigh aparèng bu-dhâbu. Èso'ona dâ' ka sadhâjâna bapa' sè bâdâ è lao'. Ngèrèng, èsopèrè kaangghuy nempatè tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi panitia ka'dinto. Ngèrèng jhughânan mungkin bâdâ sè neng è lowar sè budina sakola'an. Ngèrèng kaangghuy maso' dhimèn. Karna sakejjhâ' aghi' ka'dinto Habib bhâdhi abu-dhâbu ngèrèng. Kaangghuy ngajhi areng-sareng, kaangghuy nyarè èlmo areng-sareng ka'dinto. Mungkin saka'dinto dâri abdhina, korang lebbina nyo'on pangapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.